Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уазӕгдон Ирыстон арӕзт ӕрцыд ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцӕудзӕн. Ацы объект арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йыл бахардз 500 милуаны бӕрц. Уазӕгдон Ирыстон-ы директор Бердиаты Алан куыд загъта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ иууылдӕр конд сты. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарьмӕ, цӕмӕй уазӕгдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ скуса. На данный момент все работы у нас по номерному фонду завершены и по отделочным работам. У нас сейчас ведутся работы это по программным обеспечениям, их установке и обучению персонала. Остальные работы у нас завершены. Вот в течение 10 дней планируем открытие гостиницы «Иристон». Персонал мы вот на первое время это в районе 35 человек. 30% это приглашенные, остальные это местные жители. Уазӕгдоны уыдзӕн 43 номеры, уыдон нымӕцы дыууӕ люкс ӕмӕ иу та президентон номер. Бердиаты Алан ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй иу стандартон номерӕн не аргъуыдзӕн ӕртӕ минӕй уӕлӕмӕ. Кӕд нӕм уазӕгдоны баконды бон дырысӕй зӕгъӕн нӕй, уӕддӕр нын баныфс ӕвӕрдтой тагъд рӕстӕджы ацы нысаниуӕгджын бон кӕй уыдзӕн. Уымӕй дарддӕр ма дзы арӕзт ӕрцыд конференц-зал, спортзал ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон хатӕнтӕ. Уазӕгдон Аланы ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд хисӕрмагонд ӕмӕ паддзахадон партнерондзинады уавӕрты республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ та ӕлхӕд ӕрцыдысты инвесторы финансон фӕрӕзтӕй. Уый фӕстӕ уазӕгдон дыууын фондз азы ӕмгъуыдмӕ арендӕйы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн инвесторӕн. Уый хыгъд эксплуатацийы ӕхсӕзӕм азӕй фӕстӕмӕ йе фтиӕгты 15% цӕудзӕн хицауадмӕ. Инвестор та у компани Интурист Алания Бердиаты Аланы сӕргълӕудӕй. Отаты Алена, Гӕззаты Елена Косты, Рауль, Тата Оксана информацион рауагъд абон.